Bonsoir. L'arbre musicien régnait sur une forêt au tourbillon d'argent. Sous sa couronne de feuilles, des branches noueuses recueillaient les secrets des fleurs et les songes des elfes. L'arbre tendait ses branches vers le ciel. Il semblait s'arracher du sol pour rejoindre des nues improbables, et son feuillage chatoyant ondulait au gré de la musique. Sa voix s'élevait vers l'infini et retombait, pluie d'étoiles colorées, sur les sentiers et les rivières. Il y avait si longtemps que l'arbre portait le chant d'amour. Scrutant le ciel, le troubadour semait ses romances sur les chemins pierreux. Nuit et jour, ses branches s'unissaient au vent, accompagnées du chœur des oiseaux chanteurs, pour fredonner la merveilleuse symphonie. La lune et le soleil les chaperonnaient du coin de l'œil, et ils s'en émouvaient, rougissant jusqu'à sa cime. Le chêne chantait. Au cœur des forêts, dans l'entrelac formé par les hêtres et les peupliers, une étrange créature, mi-louve, mi-humaine, se désaltérait à la rivière. Éblouie par le chant de l'arbre, la garulfe, oreilles aux aguets, se laissait bercer par les ballades mélodieuses du musicien, doux refuge aux violences du monde. Ses grands yeux tristes brillaient de mille feux. Elle avait fui la cruauté des hommes pour se réfugier dans la forêt. Les chasseurs l'avaient prise pour cible, accusée de décimer les troupeaux car ils convoitaient sa fourrure. Pour chasser jusqu'à l'orée des bois argentés, elle s'était éreintée sur les sentiers, les pas entravés par les herbes drues, avant de prendre abri sous une souche rocailleuse. Lorsque le chêne l'aperçut, il se mit à chanter et les notes volèrent dans toute la forêt. Le musicien faisait jaillir de ses branches des mélodies insensées, ainsi qu'un chœur d'oiseaux qui frôlait le pelage soyeux et indompté de la garulfe, murmurant à ses oreilles des paroles d'amour. Le chêne chantait et la femme louve écoutait. Pour elle, l'arbre composait et recomposait à l'infini l'éternelle musique de l'amour. Sa chanson se faisait étreinte, caresse, baiser, et les mandragores de la forêt dansaient dans le paysage des notes et de la mélodie. La femme louve s'abandonnait à la douceur de ce baume musical, se laissait aller à l'interminable dérive des sentiments, posait sa tête contre le tronc solide. Elle vint se lever au creux de l'arbre, et tandis que le troubadour amoureux l'enlaçait de ses ramures noueuses, elle se mit à entonner of fables and fairy tales. L'arbre et la femme louve chantaient, la forêt tout entière écoutait.
Au loin, des coups de fusil et des éclats de voix se firent entendre. Des pas haineux semblèrent recouvrir le champ d'amour. Les nuages soudain se déchirèrent et les oiseaux affolés s'envolèrent. Les rivières elles-mêmes devenaient affreuses tourbières aux eaux noirâtres lorsque les chasseurs pénétraient dans la forêt. Munis de haches, de fusils, ils abattaient chênes, arbustes, peupliers pour se frayer un passage dans le désordre des bois. L'arbre et la garulfe chantaient toujours, et les hommes avançaient vers eux, à grandes enjambées, insensibles au chant de l'amour. La battue commença. Les chasseurs se taillèrent un chemin entre les branches épaisses, décidés à sceller le sort et la destinée de la femme louve. Les longues paupières de la créature s'embuaient de larmes. Elle portait encore le deuil de sa meute décimée par les chasseurs. Connaissant leur fureur et leur folie, elle s'arracha à regret au bras de l'arbre bien-aimé, voulant protéger le musicien des coups de hache et préserver ses mélodies de la violence. Les branches noueuses s'écartèrent, se refermèrent aussitôt pour abriter la fuite de la femme. Le chêne chantait. Sa mélodie désespérée s'élevait de la forêt, dévalait les chemins comme on pleure un disparu. La louve se mit à courir, les tueurs sur ses talons. Elle courait de plus en plus vite, pour mettre toujours plus de distance entre elle et la méchanceté du monde. Plus elle s'éloignait, plus les chasseurs percevaient sa fuite comme un affront. Le chef des assassins ajusta son tir. Blessée, la bête roula sur les sentiers pierreux. Acculée, encerclée par les chasseurs qui approchaient, elle leva ses grands yeux vers la cime des arbres. Elle commença par lécher humblement ses plaies. Ses crocs étincelaient sous le sang qui teintait ses babines et ses moustaches. Elle tenta de se redresser sur 3 pattes avant de retomber sur le sol. Se sachant perdue, elle hurla of fables and fairy tales. Les larmes n'en finissaient pas de couler sur son visage. Elle pleurait la mort, la peur, son amour perdu, et l'arbre musicien entonnait une folle mélodie. Ses branches fouettaient tristement le vent, battaient la mesure de son impuissance. Les chasseurs s'approchaient de la femme louve. La créature pleurait, et le ruissellement de ses larmes irriguait la terre, lui inventant des formes nouvelles. Son pelage craquelait sous le torrent des sanglots, sa chair se fissurait pour livrer passage à des eaux transparentes. Et sous les yeux médusés des chasseurs, la femme louve disparaissait sous ses larmes. Ses flancs, ses jambes, ses pieds devinrent source, et bientôt, devenue fleuve, elle engloutit les chasseurs. Ses flots arrosèrent les sentiers pierreux. Le chant de l'arbre, comme une prière, s'éleva dans les ondes irisées qui entonnèrent à leur tour la mélodie. Des cascades de notes charriées par la rivière voltaient sur la rive. Le clapotis des eaux et le murmure des flots s'enchevêtrèrent à ce chant d'amour végétal.
et la mélodie, ainsi enfantée, affola le cœur des nains et des mandragores. Sur les berges qui bordent la rivière de larmes, un arbrisseau nu, aux radicelles tortueuses, pousse, protégé de la fureur du vent, par les branches du troubadour au tronc noueux. Désormais, dans la forêt au tourbillon d'argent, une rivière fredonne Story of the Willow, et le chêne ne cesse de chanter pour saluer la venue au monde de ce petit arbre, de ce tout petit arbre que les nains ont baptisé Saule pleureur. And ever since that time, in a silver-dappled forest, a river murmurs to the tune of the story of the willow. Clouds brought storms, and the creatures were warm when the wolf in the distance did howl. And the dwarfs, they sing of many things, but tonight, not a sound. In my leaves I will hide you, where the hunters won't find you. Your wounded dreams and scary things, I'll help you rest here a while. In these woods we're bound, when your tears they drown. But tonight the forest it smile. In my leaves I will hide you, where the hunters won't find you. And one day the creature will all know the story